ʻIa ora na. Te aroha ia rahi. ʻUa ʻite mai na tātou inanahi ra ē, i roto i nā tamaroa e piti tāna, ʻoia hoʻi ʻo Tunuiʻaʻa i te Atua e ʻo Ariʻi Paeʻa, teie tā Tūvairaʻa atoʻa poe i piʻihia ai te tamaiti ē ʻo Teinaiti. Teie te tamaiti tāna e manaʻo ra ē, e faʻariro ei ariʻi nō Pare. Terā rā hoʻi, tē onoono mai ra te ariʻi Vehiatua nō Tautira i te faʻaʻamu ia Teinaiti, i te faʻariroraʻa iāna ei ariʻi atoʻa nō Tautira. E tāʻamuraʻa rahi tē vai ra i rotopū ia Tūvairaʻa atoʻa e te ʻōpū ariʻi Vehiatua, nā niʻa ia i te tahi tupuna tō Tūvairaʻa atoʻa, ʻoia hoʻi, ʻo Taʻaroa Manahune, tei faʻaea ia Tetuaehuri, te tamahine a Vehiatua. ʻUa ʻite mai na hoʻi tātou ē, ʻua hōroʻa aʻena ʻo Tū i tāna tamahine ia Teriʻi Nāvahoroa, e faʻaʻamuhia e te ariʻi Vehiatua, e ʻua pohe hoʻi te tamahine i te tamariʻiraʻa nā roto i te paramoraʻa i roto i te tahi vaipuʻe. E, mai te mea tē haʻamanaʻo ra ʻoutou, nō te tamahine i taui ai ʻo Tū i tōna iʻoa. Nō tōna ʻiteraʻa atu i te paepae vairaʻa tino pohe o tāna tamahine, turuhia e te mau pou rāʻau toa. Mea nā reira ia ʻo Tū i te piʻiraʻahia ē, Tūvairaʻa Toa. Te tahi noa atoʻa haʻapāpūraʻa nā tātou. Mai te mea ʻua rave mai te ariʻi i teie taʻo e toa, e iʻoa nōna, ʻua tapu-roa-hia ia teie taʻo, e tītauhia ia ʻia rahu mai i te tahi taʻo ʻāpī nō te monoraʻa, mea nā reira ia te taʻo ʻaito i te raveraʻahia. ʻAti rā ia parau. Hoʻi mai na tātou i niʻa i teie aniraʻa tā Vehiatua nō Tautira, nō te faʻaʻamu ia Teinaiti, te teina o Tunuiʻaʻa i te Atua. ʻAita roa atu ia ʻo Tūvairaʻa atoʻa i hinaʻaro e hōroʻa ia Teinaiti, i faʻatupu ai ʻoia i te tahi faʻatitiʻaihemoraʻa i rotopū i nā tamariʻi nei i Tautira. E te tamaroa i pau i roto i teie tataʻuraʻa, ʻōna ia tē haere atu i Tautira. Manaʻo iho ā te metua tāne ē, ʻo Teinaiti te upoʻotiʻa mai, terā rā hoʻi, ʻua faʻarapuhia te tataʻuraʻa e te tahuʻa rahi ra ʻo Haʻamanemane. Tē hinaʻaro nei te tahuʻa rahi ʻia upoʻotiʻa mai hoʻi ia ʻo Tunuiʻaʻa i te Atua, e ʻia riro mai ei ariʻi nō Pare. Inaha, inanahi ra. ʻUa ʻite mai na tātou ē, mea nāfea te rareraʻahia te tataʻuraʻa e upoʻotiʻa mai ai ʻo Tunuiʻaʻa i te Atua. ʻAita iho ā e rāveʻa tā Tūvairaʻa atoʻa, maoti rā i te hōroʻa i tāna tamaiti i faʻaʻamuhia e Vehiatua. E ʻua ʻite atoʻa mai na tātou ē, ʻaita i maoro i muri iho, tē pohe mai ra ʻo Teinaiti, e nō teie tamaiti i piʻi ai te metua tāne iāna iho ē, ʻo Pōmare. E uiui na paʻi tātou. Nō te aha? Nō te aha teie piʻiraʻa tā te tahuʻa rahi Haʻamanemane ia Tunuiʻaʻa i te Atua? Nō te huru māmahu paha ia o teie tamaiti. E manaʻo ai te tahuʻa rahi ē, e faʻariro i te tamaiti ei pēpē huri ʻo nāna, ʻia tae i te tau e ariʻi mai ʻoia i Pare. Te vāhi fifi noa nō Haʻamanemane. ʻIa riro mai ʻo Tunuiʻaʻa i te Atua ei ariʻi nō Pare. ʻAita roa atu teie tamaiti i riro ei pēpē huri ʻo nā Haʻamanemane, hau roa atu. ʻUa tātahi teie tahuʻa i te hiti. E ʻua topa roa i te tahi iʻoa teiaha nōna, ʻoia hoʻi, te tahuʻa haʻavare. E reo tuhi, e te pari rahi teie. E ʻinoʻino rahi tō Haʻamanemane i te manaʻo hapehia e ana e pēpē huri ʻo. Faʻaoti ihora ʻo Haʻamanemane ē, e tahoʻo roa ʻōna ia Tunuiʻaʻa i te Atua. ʻUa nā mua hia rā. ʻUa nā mua hia rā tā Tunuiʻaʻa i te Atua. Tāpapa atu ra ia Pōmare i ʻAimeo, e faʻaʻite atu ra iāna i te ʻohipa i ravehia e Haʻamanemane i Tautira. Mea nāfea ʻōna i te ʻāfaʻiraʻahia i niʻa i te mouʻa e te mau teuteu. Taere roa ia nō te faʻaʻāfaroraʻa i te faʻahoʻiraʻa mai ia Teinaiti i Pare, inaha, ʻua mate ia, tamaiti iti teie nei. Ā, e riri rahi tō Pōmare hōʻē. Tono mai ra ʻoia i tōna mau teuteu i te rima tūpaʻi i ʻĀrue. Rohi atu Haʻamanemane, tē taʻoto ra. Te reira tōna taʻotoraʻa ē, ʻaita ia ra faʻahou. I teie vāhi nō tā tātou ʻāʻamu, e mea tiʻa mau ʻia ʻite maitaʻi tātou ē, mai te taime a piʻi ai ʻo Tūvairaʻa atoʻa iāna iho ē Pōmare, e riro mai iho ā ia tāna tamaiti ʻo Tunuiʻaʻa i te Atua, ei ariʻi i raro aʻe i te iʻoa ʻo Pōmare piti. Pērea nei. ʻIte maitaʻi rā tātou ē, teie piʻiraʻa Pōmare piti. ʻO te iʻoa Teretetiano ïa tā Tū-nui-e-ʻāʻā i te Atua e tāpeʻa mai nōna. ʻA terā ïa parau. Uiraʻa. ʻIa pohe atu ʻo Hāmanimani, ʻia riro mai hoʻi ʻo Tū-nui-e-ʻāʻā i te Atua ʻei ariʻi nō Pare, e i muri iho, ʻei ariʻi nui nō Tahiti. ʻUa tupu mai ānei te hau i rotopū i te tamaiti e te metua tāne? Pāhonoraʻa, eʻita ïa. Eʻita ïa. E vai noa teie toʻetoʻeraʻa i rotopū i te tamaiti e te metua tāne, e tae roa i te poheraʻa o Pōmare Hōʻē i te matahiti 1803. I reira ra, ʻa ono atu ra ïa matahiti tō te mau mitionare taeraʻa mai i Tahiti nei. ʻUa māramarama aʻena ʻo Pōmare ē, hōʻē noa rāveʻa e ʻite-mau-hia ai ʻoia ʻei ariʻi nō Tahiti e Moʻorea, maoti rā, ʻia faʻaʻore-roa-hia te tiʻaraʻa ariʻi o vetahi ʻē. E maoti rā, tōna anaʻe ʻia vai mai. E hau roa atu, ʻia hōʻē te nūnaʻa i raro aʻe i te reva o te Atua ʻōtahi, e ʻua faʻaoti ʻo Pōmare e faʻaruʻe i tōna mau atua tupuna, ʻia haʻamori i te Atua o te mau mitionare. ʻUa ʻoiʻoi roa tōna feruriraʻa i te māramarama ē, e piti mau hia nō te ruru-faʻahou-raʻa i te nūnaʻa nō Tahiti ʻia hōʻē. Maoti rā, te poritita. Te poritita e te faʻaroʻo. Nō te poritita, ʻaita atu e rāveʻa tāna, maoti rā, te tamaʻi e te haʻamouraʻa i te mau ʻōpū e ʻore e piʻo i mua iāna. Mai iā Papara, te pūai-faʻahou mai ra i raro aʻe i te faʻatereraʻa tauraʻa atu i Pātea, piʻihia ʻo Tati, rāua tōna taina ʻo Pūhara. E tupu te reira ʻōpuaraʻa tā Pōmare, ʻia upoʻotiʻa mai ʻoia, mai roto mai i te tamaʻi nō Feipi, i te matahiti 1815, tāhuri hope roa atu ai te fenua i roto i te tau nō te faʻaroʻo Teretetiano. E hoʻi mai, e hoʻi mai tātou i niʻa i te tumu parau a muri aʻe. I te pae nō te tino, e māʻa taʻata huru rahi ʻo Pōmare Piti. E 6 ʻāvae e 2 ʻiniti i te rahi, ʻoia hoʻi, 1 mētera 90 e piri atu i te 2 mētera. E taiʻohia i te rouru pōtiti ra, nā niʻa atu ïa i te 2 mētera. ʻIa faʻaauhia tōna hōhoʻa i tō te mau ariʻi nō Tahiti nō taua tau ra, mea piri aʻe tōna huru i tōna mau tupuna Paʻumotu. Rouru pōtiti ʻōfirifiri, matahuru ʻaraʻara riʻi, e te ʻutu meʻumeʻu. I te pae nō te feruriraʻa, e taʻata rahi māramarama teie ʻo Pōmare Piti. ʻŌna paha te taʻata Tahiti mātāmua tei ʻite i te pāpaʻi e te taiʻo. ʻUa ʻite-maitaʻi-hia tāna tuhaʻa i te tautururaʻa i te mau ʻorometua Henere Noti e John Davies mā i te huriraʻahia te Pīpīria i roto i te reo Tahiti. Ananahi, tā tātou ia ruʻi nō te mau pehepehe, e ʻo Pōmare Piti noa iho ā te tumu nō teie pehepehe. Tēnā ʻoutou, te aroha ia rahi ē, ʻia ora na.